используют его для эвакуации личного состава. Отправляют их на утиль, либо вот передают украинской армии для... Militer Rusia telah memulihkan pengangkut personel lapis baja Spartan Inggris yang direbut dari angkatan bersenjata Ukraina. Diketahui sebelumnya, personel militer dari unit perbaikan Rusia menangkap pengangkut personel lapis baja FV-103 Spartan Inggris di arah Artyomovsk. Setelah itu mereka memulihkannya dan memindahkannya seperti dikutip RIA Novosti. Rekamannya juga diunggah di Telegram pada Selasa 6 Agustus 2024. Ini adalah salah satu bukti tangkapan dari Brigade ke-200 berkat keberhasilan tindakan unit penyerangnya. Piala tersebut diperoleh bekerja sama dengan petugas pengintai, artileri, dan UAV yang mendampingi kelompok evakuasi. Kami berhasil memulihkannya dan dipamerkan telah diterbitkan dan dioperasikan, klaim militer Rusia. Ini adalah contoh pengangkut personel lapis baja seri CV produksi Inggris model ke-100 yang dirancang untuk mengangkut personel, peluru kendali anti-tank, penembak anti pesawat, dan juga dokter menggunakannya untuk mengevakuasi personelnya, kata tukang reparasi tersebut kepada agensi Brigade Senapan Bermotor Pengawal ke-200 Distrik Militer Leningrad dari kelompok selatan dengan tanda panggilan Cherimovka. Машина, как мы видим, осколки держит, но получила боевые повреждения ходовой части, была обездвижена, соответственно, личный состав. Англичане от них отказываются, англичане уже отправляют их на утиль, либо вот передают украинской армии для выполнения задач. Машина была принята на вооружение в 1978 году у них. Ну, конечно, она уже свой век отжила. Что касаемо конкретно этого образца, значит, в отделении управления мы нашли интересный такой документ. Это сопроводительная ведомость, как транспортировали данную машину с Великобритании и до Украины. То есть видно, что она проходила через Германию, соответственно, отметки в нем стоят, что приняли, передали и тому подобное. Еще на этом образце интересно, что сохранились номерные знаки, также указание подразделения, в котором было на этой машине именно Великобритании. Непосредственно знаки, я так понимаю, ротой этого маленького подразделения. Ну и соответственно уже... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.